الحياة الغراء بالخيرات تهدينا. صلى الإله على الحبيب محمد، صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا، أهداك АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам, Цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Бисмиллица дӀадоладо ас, АллахӀера гӀо а лохуш. Дерриг хӀуманна урхалла дийриг и хиларна Цуьнан реза а волуш. Вай нисдарна хастам бу цу АллахӀан. Нийса некъ гайтарна а, цу тӀе вай нисдарна а хастам бу Цунна. Хастам бо ас, шукур а до ас цу везачу Далла. Сайгара йийлинчу вочу Ӏамалшна Цунна гечдар а доьху ас. И резаван Цуьнгара шеггара гӀо а лоху ас. Цо яздинчу кхелехь и къинхетаме хилар а доьху ас. Цул тӀаьхьа ас цӀеначу даггара тешалла ма до, бакъонца Шена Ӏибадат дан кхин Дела ца хиларца. Къинхетаме волу АллахӀ Дела Ша воцург, Шен сийлаллица цӀена ву Иза сакхтах а, кхачамбацарах а. Ткъа Цуьнан кхолламах уггаре диканиг волу Мухьаммад вайн нийса некъ бохьуш веана хиларца а тешалла до ас. Дала массо а нахе ваийтина элча ву и. Дала массо а нахе ваийтина элча ву и, нур дохьуш, нийса некъ бохьуш, бакъдин дохьуш. Дала массо а нахе ваийтина элча ву и, нур дохьуш, нийса некъ бохьуш, бакъдин дохьуш. Къинхетам бойла-кх цунах вай Дала, ваза а войла и, иштта цуьнан доьзалах а, асхьабех а даимна а хаддаза. Ас тешалла до АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца. Ша цхьаъ ву и, Шеца накъост вац Цуьнан. Ас иштта тешалла до вай эла а, пайхамар а, вайн масал а, баьчча а, вайн самукъа а долу Мухьаммад АллахӀан лай а, Цуьнан элча а, Цуьнан кхолламах уггаре диканиг а, АллахӀан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толурхьама. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. Массо а шарахь а Дала Ӏалашдойла вай, лар а дойла Цо вай. ХӀора шарахь а вай дерриге а маьрша а, могуш а, бертахь а, ислам динца а дехийла. ХӀоразза а вайна тӀе и комаьрша бутт мосазза кхочу, хӀоразза а Цо Шен нур вайна схьа мосазза къагадо, вай хьоме элча ца хьахийча ца довла вай. Ас сийлахь волчу АллахӀе доьху, Цо вай цхьанне а даимна а вайна дукха везачу пайхамарца цхьаьнатохар, АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цхьа шо дӀа а даьлла, кхин цхьа шо а тӀекхечи. Цу хенан юкъахь цхьаболу нах дуьнен чу бевлла, ткъа цхьаберш дӀакхелхина. Цхьаболу нах баьхна, баьхна уьш, шайн Дела а вевзаш, шайн пайхамар а везаш. АллахӀера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ас Деле доьху, со а, шу а дийна латтош волчу, со а, шу а кху хене даьхна волчу, Шен ниӀматашна вайна тӀера дӀа ца хаддар, вай чаккхе Цо хаза хилийтар а. Ас иштта хастам бо вай Далла, шуна а, сайна а тӀера, Цо могуш-маьрша вай латторна, хӀокху дуьненан дахарехь кху хене вай дахарна. Ас кхин а доьху Цуьнга, цӀена сийлахь ву И, хӀара берриг а мархийн бутт вайга Цо баккхийтар, Цо вайн марханаш а, ламазаш а, мел йолу дика Ӏамал къобалъяр а, дӀаяханчу хенахь вайгара дийлинчу къиношна Цо вайна гечдар а. АллахӀан дуьхьа суна дукха дезарш, АллахӀан дуьхьа долу сан вежарий, хӀай хьекъале волу бусалба стаг, хӀай пайхамар везаш волу хьекъале бусалба стаг, вало соьца, вай пайхамаран башхаллашца хан йоккху вай. Вай пайхамар а, вайн баьчча а, вай масал а, вайн дукха везаш волу Мухьаммад ма ву и. АллахӀера къинхетам, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа Ша мел кхоьллина долчу хӀуманал вазвина и. И вац и дерриг а адамийн эла верг. И вац и къематдийнахь дуьххьара кошара гӀоттун верг а. И вац и хастамаллин байракх айбинарг. И вац и уггар доккха долу шапаӀат ден верг. И вац и ялсаманин неӀарш дуьххьал шена дӀайоьллун верг а, цул хьалха цу чу цхьа а гӀон воцург а. Иштта ву-кх и вайна дукха везарг, и ву-кх и вай пайхамар. АллахӀера къинхетам, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. АллахӀа ша мел кхоьллина долчу хӀуманал вазвина и, цуьнан вежарий болчу массо а бусалба а, муъма а болчу нахал а. Цул совнаха ша кхоьллина болчу берриг кхолламал а вазвина, жинаш хуьлда уьш, адамаш хуьлда уьш, цул совнаха шена герга дигина долчу маликел а вазвина цо и. АллахӀера къинхетам, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий. ХӀара бутт вай пайхамарх лаьцна дуккха а башхаллаш юьйцуш дӀахьур бу вай. АллахӀера къинхетам, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. ЦӀенна ислам дин лелош волчу бусалба стагана тӀехь ду и мила ву хаар, и вовзар, дуккха а йолу екъа вай пайхамаре бен йоцуш йолу башхаллаш Ӏамор, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. И вовзар, Дала цунна дина долчу совгӀаташах цхьа барам Ӏамор, вай пайхамарний бен АллахӀа дина доцуш долу совгӀаташ Ӏамор, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Иза бусалба стагана хаархьама, ша хьанах лаьцна Ӏамош ву, ша хьанах лаьцна къамел деш ву, ша хьанца зӀе хӀуттуш ву, ша хьан аьлларг деш ву, хьаьнга ладугӀуш ву. Бакъдолуш вай пайхамарца хӀуттуш ма ю вай зӀе. Дала хаьржина волчу пайхамаран уммат ма ду вай. Дала къастийна волчу пайхамаран уммат ма ду вай. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Вай дозалла ма до и вай элча хиларх, мел самукъадолу-кх вай, мел самукъадолу-кх вай, и пайхамар вуьйцуш. Ма чӀогӀа самукъадолу-кх вай, и хьоме пайхамар хьехош, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Бусалба стаг декхар ву, шен элча вовза ма-веззара вовза. Цунна тӀехь ду, шен пайхамар мила ву, Ӏамо ма-деззара Ӏамор, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Пайхамар хӀусамехь хан яьккхира вай. Пайхамар адамаллах лаьцна дуьйцуш а хан яьккхира вай. Вай пайхамар, пайхамар хиларан тешаллаш дуьйцуш а, цуьнан пайхамараллин баххаш дуьйцуш а Ӏийра вай. Цуьнан муӀжизаташах, Ӏаламаташах лаьцна а дийцира вай. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Ткъа кху шарахь массо а хӀума хууш волчу паччахьан пурбанца вай хан йоккхур ю, АллахӀа екъа вай пайхамарний бен елла йоцу башхаллаш юьйцуш. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезарш. Сан лараме вежарий, дерриге а схьадуьйлийша. Схьадуьлийша, хӀай бусалба нах. Схьавало, пайхамарх лаьцна мел хиъна а хьайна цхьаъ хуург. Элча вевзар вара вайна, элча вевзар вара вайна. Элчанах лаьцна хьалха вайна ца хиъна долу хӀумаш Ӏамор дара вай. ХӀай хьайна пайхамарх лаьцна хӀумма а ца хуург а, схьавало хьо а, ладогӀа соьца. Дала вай пайхамаре даьхна долчу кхаьънашка а, цунна дина долчу совгӀаташка а, бинчу лараме а, АллахӀа ша мел кхоьллина долчу хӀуманал вазвина волчу вай пайхамаре бинчу лараме. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Муха догӀур дац, ла муха догӀур дац? Дала ша мел кхоьллина долчу халкъашлахь и вазвина хилча, цуьнан ларам совбаьккхина хилча. Ла муха догӀур дац, цуьнан даг чу пайхамаралла доссорца Дала цуьнан ларам бина хилча. АллахӀа цуьнан цӀе язйина хилча, вай пайхамар цӀе шен цӀарца цо хӀоьттина хилча, цӀена сийлахь ву и. Дала шен цӀе пайхамаран цӀарах хӀоьттина, пхиъ а ламазе ша кхойкхучо олу: «Ас тешалла до». Дала шен цӀе пайхамаран цӀарах хӀоьттина, пхиъ а ламазе ша кхойкхучо олу: «Ас тешалла до». Шен цӀе хӀоьттина АллахӀа шена дукха везачу вай пайхамаран цӀарах, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Шен цӀе пайхамаран цӀарах хӀоьттина Дала азан чохь а, ламаз деш доьшучу эттахьиг чохь а, Дела цхьаъ вечу «Ла илахӀа иллаллахӀ, Мухьаммадур РасулуллахӀ» бохучу дешехь а, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Шен цӀе вай Дала пайхамаран цӀарах дӀахӀоьттина, пхиъ а ламазе моллас кхойкхуш олу: «Ас тешалла до». Шен цӀарна юххехь меттиг елла цунна и вазвархьама, Ӏаршан да волчу вай Дала Мухьаммад пайхамарна. Вай пайхамар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, наха тешалла дина, Делан кхолламо тешалла дина, адамаш хуьлда уьш, джинаш хуьлда уьш, и пайхамар веза хилар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цул совнаха мостагӀаша а тешалла дина вай пайхамар веза хилар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. МостагӀаша а тешалла дина и веза хилар, даржехь лекха хилар, цуьнан болх беза хилар, Дална а, цо кхоьллина долчу массо а хӀуманна гергахь а сийлахь цӀена ву АллахӀ. Суна АллахӀан дуьхьа дукха дезаш долу сан вежарий, кху цхьаьнакхетарехь вай пайхамарна башхаллаш юьйцур ю вай. ХӀун башхаллаш ю уьш? Хаттар ду: «Ал-хасаис, башхаллаш бохучун хӀун маьӀна ду?» Меттан говзанчаша аьлла: «Хассаху хассан» аьлча, и толийна, вазвина бохург ду. Ткъа «ихтасса бишшайъи» аьлча, цунна цхьанне бен ца делла и бохург ду. Ткъа «хассаху, хассаху билхасисати» аьлча, кхечух и схьакъастийна бохург ду. ТӀаккха и башхаллаш бохург кхаа маьӀнан гондахьа лелаш ду. Я вазвар боху маьӀна ду цуьнан, я цхьанне бен ца делла бохург долу, я кхечух схьакъастийна бохург долу. ТӀаккха цу башхаллашца АллахӀан элча вазвар гучудолу. АллахӀа цу башхаллашца шен пайхамар вазвар гучудолу, ша мел кхоьллина долчу кхечу хӀуманал а. Цундела бусалба дин, ислам дин Ӏелам наха аьлла, шарӀ маьӀнехь ал-хасаис, башхаллаш бохург, иза АллахӀа вай пайхамар вазвина долу хӀумаш ду. Цунна цхьанне бен ца луш, бисина ша мел кхоьллина болчу пайхамарех а, элчанех а и схьакъастор бохург ду, цул совнаха ша мел кхоьллина болчу нахах а схьакъастийна бохург ду. Цундела Ӏелам наха и башхаллаш доккхачу шина декъе екъна, цхьана декъехь Ӏамалийн башхаллаш ю, вукху декъехь дозаллийн башхаллаш ю. Тидаме хилалахь, хӀунда аьлча вай пайхамарх лаьцна дийца дохку хьуна вай. И вай пайхамар хиларх дозалла а деш. Ас Деле доьху, Цо со а, шу а оцу пайхамарна тӀаьхьадозучарах вай дара. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, тӀаьхьадаза ма-деззара цӀеначу даггара. Вай пайхамара аьлла: «Кхаа хӀуманца хаалур бу, кхаа хӀуманца хаалур бу адаман ийманан чам, адаман ийманан чам, царах цхьаъ АллахӀ а, Цуьнан элча а кхин мел долчу хӀуманал а цунна дукха везахь. АллахӀ а, Цуьнан элча а кхин мел долчу хӀуманал а цунна дукха везахь». Ӏелам наха аьлла, бусалба стагана тӀехь ду пайхамар везарехь соввалар, лекхавалар, и пайхамар цунна ша шел а, шен берел а, шен дел а, ненал а дукха веззалц. ТӀаккха вай хӀокху передачан дакъошкахь лууш ду бусалба нахана пайхамар вовзийта а, и мила ву Ӏамо а, иштта бусалба боцчарна а вовзийта лаьа вайна, и вай пайхамар мила ву. Цундела ладогӀа цу башхаллашка, хӀай хьекъалениг. Вало, вайн дукха везачу пайхамаран башхаллаш юьйцур ю вай, хӀай хьекъалениг. Ткъа чекхволуш, ас АллахӀан кара дӀало шу. АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. صلى الإله.